Last week we showed an interview with Russell Thomas, who told us about the new Cook Islands Public Service Commission strategy team, who are looking into ways of improving the public service. Earlier today, we had the opportunity to meet the panel and discuss some of the situations they are dealing with, and we speak to one of the members of the panel, Papa John Herman, on his views about the panel's obligations. Tokotoru mātou au tangata tei ʻikiʻia mai e te kavamani kia ʻaere mātou kia ʻākarakara matatio, kia ʻuriʻuri manako ki tō tātou ʻiti tangata e ʻangaʻanga nei i roto i tō tātou basileia, e noʻo nei ki roto i tō tātou basileia, kia kimi mai, kia rauka mai tō rātou au manako. Eaʻa tō rātou au manako nō runga i tētaʻi au rāvenga tē ka riro ei ʻakamātūtū atu i te tūranga o te aronga tangata e ʻangaʻanga nei ki roto i te au tipatimeni o te kavamani, public servants. Ko tā mātou ʻangaʻanga i reira e koi mai te au manako o tō tātou ʻiti tangata. Te au putuputuʻanga, kia ʻākara matatio, ka taʻia te ʻāpa ʻepetoma mātou i te rāveʻanga i teia. E tāku i kite atu au, e maʻata tikāi te au manako e rauka mai nei nō roto i tō tātou ʻiti tangata, tē ka riro i tā mātou ʻirinaki, ka riro ei ʻapai mai te tūranga mātūtū i te ʻakatereʻanga i tō tātou basileia, nō te mea me mātūtū te aronga e ʻangaʻanga nei ki roto i te kavamani, runga i a Rarotonga e te pā ʻenua, te ʻirinakiʻanga, ka meitaki katoa te tūranga o tō tātou basileia. Nō reira, ko tā mātou ʻangaʻanga teia e rave nei. Ko mātou tāku e tuatua nei, ko te metua vaʻine, ko Cecilia Short, e pērā katoa ʻoki ko tā tātou tamaiti māroʻiroʻi, ko Rohan Ellis, e ko au ʻoki ko Papa John Herman, ko mātou te tokotoru e rave nei i te ʻangaʻanga. Nō reira, me ka tae atu mātou i te ʻārāvei i tētaʻi putuputuʻanga i a koutou, ka ʻinangaro mātou i te ʻakarongo atu i tō koutou reo. Ko te ʻakakoroʻanga i konei, nō tō tātou basileia, kia maranga mai te tūranga o tō tātou aronga e ʻangaʻanga nei nā te kavamani nō te au tuātau ki mua. Tētaʻi tumu ʻoki i reira, kāre e kore tē ʻaere koutou, tē ui nei koutou, eaʻa ʻoki mātou i ʻikiʻia mai ei kia rave i te ʻangaʻanga. Tē ʻākarakara nei tō tātou kavamani i te tuātau. Pēnei ko te tuātau teia tei tau, kia ʻākara matatioʻia ʻakaʻōu te tūranga o te au department e ʻaere i roto i te department, i runga i Rarotonga. Kāre tātou e tuatua nei nō Rarotonga ʻua, māri katoa nō te pā ʻenua. Tē kimi nei mātou i reira eaʻa te au rāvenga. Me kia ʻakaitiʻia mai te nūmero, tētaʻi, tūkētūkē te au mataara, kāre mātou i ʻakatinamou ake eaʻa te mataara. Tētaʻi ʻoki ʻakanoʻo rāi tātou i te tāraiʻanga o te au department e ʻaere i teia rā. Tētaʻi ʻakaiti mai, tētaʻi ʻakamaʻatamaʻata atu te au department e ʻaere, kia iti mai rā te nūmero. Tā mātou teia e ʻākara nei. Nō te mea ka ʻinangaroʻia ʻoki i reira te aronga e ʻangaʻanga nei nā te kavamani, te au korona tā rātou e umuumu nei i te au mataʻiti, kia rauka te reira i a rātou i te rave. Ko te reira te vaerua e rave nei mātou i teia, kāre teia i te ʻangaʻanga ngōʻie, ʻirinaki rā ʻoki au ē, ka rauka i a mātou te tuku atu i tētaʻi au mataara e ʻaere i tō tātou kavamani, tē ka riro ei tauturu i a tātou nō runga i te ʻakakoroʻanga mānea tei ʻakatupu ei. Tēnā katoa ʻoki ka ui paʻa koutou ē, mei te aʻa te tū i te au uiʻanga tā mātou e ui nei, te au tangata tā mātou e ʻārāvei nei, e maʻata tā mātou au putuputuʻanga kua ʻārāvei mātou i teia ngā rā. ʻInako nei ʻoki nō te ʻārāvei mai mātou i te aronga tātā nūtipepa, te aronga tuku mai te nūti nā runga i te rātio. I mua atu ana kua ʻārāvei ana mātou i te upoko, ngā teitei o tō tātou basileia, ko te metua tāne, tō tātou head of state, ko te metua tāne ko Tom Marsters, tōna ngā teitei. Mānea te au manako e rauka mai roto i reira. Kua ʻārāvei katoa ana mātou i te putuputuʻanga i raveʻia ki roto i tō tātou parliament, nō te au mema parliament. Tē vai atu ra te au putuputuʻanga, e maʻata tā mātou e ʻārāvei nei, te ʻirinakiʻanga ka rauka mai tētaʻi au manako. Nō te mea te manako mē meitaki, nō te mea kua ʻirinaki mātou ē, tei roto te manako mē meitaki i tō tātou ʻiti tangata, ko kōtou rā i ʻaere mai, kua ʻārāvei takere tātou, te ʻakaʻoki atu nei mātou i te ʻakameitaki i tā kōtou au mānakonakoʻanga tei tuku mai kia mātou. Ā te Varaire nei, kua oti te ʻangaʻanga nā mātou, ka ʻaere mātou i reira ka tātā i tētaʻi au ʻakakeuʻanga, te ka tukuʻia atu ki te kavamani. Nā te kavamani rāi te ʻikeʻanga ē, eaʻa tā rātou ka rave.